некоторые части Южной Англии, вместе с проливными дождями обрушившимися на большую часть Великобритании. Метеорологическая служба выпустила жёлтое предупреждение. Сильный ветер может вызвать некоторые задержки на автомобильном, железнодорожном, воздушном и паромном транспорте. Метеорологическое бюро также предупреждает, что существует вероятность кратковременного отключения электроэнергии. А набережные и некоторые прибрежные населённые пункты будут подвержены воздействию больших волн. 2 ноября 2022 года ураган Лиза обрушился на побережье небольшого государства Белиз в Центральной Америке. Максимальная скорость ветра после выхода 150 километров в час. Büün bir hızlan lüzgär sıbıttı suları erlerä. Var bölgelerdä neredä sölendi pek kötü durum. İnsannara dedilär kaçsınnar. Şiddetli rüzgärlär yok etti birkaç er. Söleniler, ani setlär yarılıp sündü, hem dä su insannarda yok. Birkaç aeroportta kapılar kapalı. На пути своего следования шторм Налгая несколько раз выходил из океана на сушу. Nalgaya rüzgärı birkaç kerä çıktı dışarılara. Büük can kaybı oldu. Известный на Филиппинах как Паенг, шторм Bildiimiz Paeng olarak fırtına 28 ekim 22-nci yılında arhipelag urdu. Сопровождавшая шторм. Fırtınaya eşlik edän bir büük yaış üklendi. Dünneyä büük sellär getirdi, çok sayıda toprak kaymasına nedän oldu. Yaklaşan katastrofaya yolunda birkaç bir kişi evlerindä evakuirovat oldu, ondan sora bölgelerä çounu kaybettilär. Kötü tragik olaylar oldular Magindanao bölgesindä. Burada uzun yıllar boyunca insannarı hazırlardılar bu katastrofalara. Köylülerä görä, bu kez insannar tsunamidän korkarak uyarıldı zilin sesindän. Doyanarak, koşarak tepelerä, kliseyä toplandı. Burada ölümcü bir çamur, taş atılması, çarpışması hem dä köklerdän aaçlar kalkması karşı geldi insannar. Bütün ülkedä 180 bin kişi zor durumda kaldı fırtınanın yüzündän. Bölecä 40 filipinец hayatını kaybetti. Birkaçı da kayboldu. 29 oktäbridä metroda, halklararası havalimanında bütün uçuşları durdurdular. Denizdä taşımaya fırtına yolun üzünä düştü. Naşı siz bilersiniz halis durumda bu olayın hakkında? Yakın geleräk için olayların analitiklerin prognozlarını ne var nicä sölärsiniz? 12 kasım 2022-nci yılında açık halklararası forumda olan global krizisi bizim kurtuluşumuz birliktedir.